E tiko voli mai na Lekutu wase 11. A ra sa didi na tamata, a sa cata ko Jiova. Ia sa rogoca ko Jiova, ka sa waqa mai na nona cudru. A sa kana mate ena kedra maliwa na bukawaqa i Jiova, a sa kani ira eso na iyalayala ni tikotiko. A ra sa tagi vei Mosese na tamata, a sa vakamamasu vei Jiova ko Mosese, a sa boko na bukawaqa. A sa vakatokai na yaca ni yasana koya ko Tapera, a kama, ni sa kana mate na bukawaqa i Jiova ena kedra maliwa. Era sa qai kusikusima ko ira na dui kaikai era sa tiko vata kei ira. A ra sa tagi tale ko ira tale ga na Isireli, ka kaya, Ko cei ena vakani keda ena lewe ni manumanu? Eda sa nanuma tiko na ika eda a kania vakailoa mai Ijipita, na kiukaba, kei na meloni, kei na liki, kei na varasa, kei na kaliki. Ia oqo sa mamaca mai na yaloda. Sa sega tale na ka meda kama, na mana wale ga oqo. Ia na mana sa vaka na sore ni koriada, kei na rokana sa vaka na roka ni mataniciva. Era a lako voli na tamata ka tomitomika, ka qaqia ena iqaqi, se lauvutu ena sedre, ka vavia ena bilo, ka bulia me keki. Ia ni sa tovolei sa vaka na kakana sa caka vata kei na waiwai. Ia ni sa lutu ki na itikotiko na tegu ena bogi, sa qai qeqera mai na mana. A sa rogoca na nodra tagi na tamata ko Mosese ena nodra veimataqali, a tamata yadua mai na katuba ni nona valelaca. A sa waqa vakalevu na cudru i Jiova, a sa cata tale ga ko Mosese. A sa kaya vei Jiova ko Mosese, A cava ko ni sa vakararawataki au kina na nomuni tamata? Ia ka cava ko ni sa sega ni lomani au kina? Kemuni sa tauca kina vei au na kedra icolacola bibi na tamata kece ga oqo. Au sa kunekunetaka beka na tamata kece ga oqo, se'u sa vakatuburi ira? Mo ni kaya kina vei au, Mo keveti ira voli ena lomaseremu, me vaka sa keveta na luvena sa sucu tiko e dua na tamata ki na vanua ko a bubului kina vei ira na nodra qase. Au na rawata mai vei na lewe ni manumanu meu solia vei ira kece ga na tamata oqo, ni ra sa tagi mai vei au, ka kaya, Mo solia vei keimami na lewe ni manumanu me keimami kania. Au sa sega ni rawata meu kauti ira kece ga na tamata oqo vakataki au ga, sa rui bibi vei au. Ia kevaka kemuni sa cakacaka vakaoqo vei au, mo ni vakamatei au sara mada, kevaka kemuni sa lomani au, ia meu kakua ni kunea na noqu vakaloloma. A sa kaya vei Mosese ko Jiova, Mo soqona vata vei au e lewe 70 mai vei ira na qase ni Isireli, o ira ko sa kila era sa qase vei ira na tamata, ka turaga vei ira, ka kauti ira ki na vale ni veitavaki, me ra tu vata kina kei iko. Ia ka'u na lako sobu ka vosa vei iko mai kea. Ia na yalo sa tiko vei iko ka'u na solia vaka kina vei ira. Ia era na colata vata kei iko na kedra icolacola bibi na tamata. Mo kakua kina ni colata vakataki iko ga. Ia mo kaya vei ira na tamata, Dou vakasavasavataki kemudou ka waraka na mataka, dou na qai kana lewe ni manumanu. Ni dou a tagi ena daliga i Jiova, ka kaya, Ko cei me vakani keda ena lewe ni manumanu, ni da sa vinaka tiko mai Ijipita? Ena qai vakani kemudou ko Jiova ena lewe ni manumanu, ia dou na kania. Dou na sega ni kania bogi dua wale ga, se bogi rua, se bogi lima, se bogi 10, se bogi 20, ena dua dina na vula taucoko, ka me luaraki mai na ucumudou, ka na velavela vei kemudou, ni dou sa beci Jiova. Ko koya sa tiko vata kei kemudou, a sa tagi e matana, ka kaya, A cava eda sa lako mai kina mai Ijipita? A sa kaya ko Mosese, O ira na tamata ka'u sa tiko kaya, era sa oba vaka-60, era sa taubale. Ia kemuni sa kaya, Au na solia vei ira na lewe ni manumanu, me ra kana tiko kina ka dua na vula taucoko. Me na vakamatei beka na qele ni sipi kei na pulumakau me kedra, me rauti ira? Se na kumuni vata beka na ika kece mai na wasawasa me kedra, me rauti ira? A sa kaya vei Mosese ko Jiova, Sa lekaleka beka mai na liga i Jiova? Ko na raica ena gauna oqo se na yaco dina vei iko na noqu vosa, se segai. A sa lako yani ko Mosese, ka tukuna vei ira na tamata na vosa i Jiova. A sa vakasoqoni ira vata e lewe 70 mai vei ira na qase ni tamata, ka sa vakatikori ira me ra volita na vale tabu. A sa lako sobu ko Jiova ena o, a sa vosa vua. Ia na yalo sa tiko vua sa solia vaka kina vei ira na qase e lewe 70. Ia ni sa toka ga vei ira na yalo, era sa parofisai, ia era sa sega ni vakaruataka. A sa tiko ga e na i tikotiko e le rua vei ira na qase sa volai. A yacana e dua ko Elitati, a yacana na i karua ko Metati. Ka rau a sega ni lako yani ki na vale tabu. Ia sa lutu vei rau na yalo, ka rau sa parofisai e loma ni tikotiko. A sa cici yani e dua na cauravou, ka tukuna vei Mosese, ka kaya, O Elitati kei Metati, e rau sa parofisai tiko e loma ni tikotiko. A sa kaya ko Josua na luve i Nuni, o koya sa dau qaravi Mosese, e dua vei ira na nona cauravou, i Mosese, Noqu turaga, mo tarovi rau. A sa kaya vua ko Mosese, Ko sa vuvu e na vukuqu ne? E vinaka mada ke ra sa parofita na tamata kece ga i Jiova, ka solia vei ira na yalona ko Jiova. A sa lako ki loma ni tikotiko ko Mosese kei ira vata kaya na qase ni Isireli. A sa lako mai vei Jiova e dua na cagi, ka cagina e so na toa kila mai na wasawasa, ka vakalutuma me volita na i tikotiko. Ia na kena yawa na vanua era sa kune kina sa rauta na lako e na dua na siga taucoko. Ia na kena cecere mai na qele sa 2 na kiupiti. A ra sa ia tiko na tamata e na siga taucoko ko ya ka bogivaka, ka sigavaka tale, ka baci bogivaka, ni ra sa kumuna vata na toa kila. O koya sa vakalailai sa kumuna o 10 na omeri. A ra talaucaka me kedra e na veiyasana ka volita na i tikotiko. Ni ra sa cavuta tiko na lewe ni manumanu ka se bera ni mama, sa waqa mai na cudru i Jiova vei ira na tamata. A sa vakayacora vei ira na tamata ko Jiova e dua na mate levu sara. A sa vakatokai na yaca ni tikina ko ya ko Kipiroci-ateva, ni ra a buluti ira kina na tamata era kusikusima. Era sa toki na tamata mai Kipiroci-ateva ka lako ki Eseroci, a ra sa tiko mai Eseroci. Wase 12. A sa vosa vakacacataki Mosese ko Miriama kei Eroni e na vuku ni yalewa ni Kusa, sa vakawati kaya ko koya, ni sa veiwatini kaya e dua na yalewa ni Kusa. A rau sa kaya, Sa vosa li vei Mosese duadua ga ko Jiova? Sa sega beka ni vosa tale ga vei keirau? A sa rogoca ko Jiova. Ia ko Mosese sa uasivi e na yalomalumalumu vei ira na tamata kece ga sa tiko e vuravura. A sa vosa vakasauri mai ko Jiova vei Mosese kei Eroni kei Miriama, Oi kemudou na lewe tolu, dou lako mai ki na vale ni veitavaki. A ratou sa lako mai na lewe tolu. A sa lako sobu mai ko Jiova e na duruo, ka sa tu mai na katuba ni vale tabu. A sa kacivi Eroni kei Miriama, a rau a lako ruarua mai. A sa kaya ko koya, Drau rogoca mada na noqu vosa. Kevaka sa tiko kei kemudou e dua na parofita, ko i au ko Jiova, au na vakatakilai au vua e na raivotu, au na vosa vua e na tadra. Ia sa duatani ko Mosese na noqu italatala, sa yalodina e na ka kece ni noqu vale. Au na vosa votu ga vei koya, ka vakarairai, ka sega ga e na vosa vakaibalebale. E na raica tale ga ko koya na ivakatakarakara i Jiova. E vakaevei ni drau a sega kina ni rere ni vosa vakacacataki Mosese na noqu italatala? A sa waqa mai vei rau na cudru i Jiova, a sa lako yani ko koya. A sa lako tani na o mai na vale tabu, ka raica, sa vukavuka mai ko Miriama, a sa vaka na uca vulavula. A sa raivuki vei Miriama ko Eroni, ka raica, sa vukavuka. A sa kaya vei Mosese ko Eroni, Ulei noqu turaga, mo kakua mada ni sauma vei keirau na ivalavala ca keirau sa cakacaka vakalialia kina, ka sa ivalavala ca kina. Me kakua mada ni tautauvata ko koya kei na dua sa mate, a sa vuca e so na lewena ni sa lako mai na kete i tinana. A sa tagi vei Jiova ko Mosese, ka kaya, Au sa vakamasuti kemuni na Kalou, mo ni vakabulai koya mada. A sa vosa vei Mosese ko Jiova, E na sega beka ni madua ka bogi vitu na yalewa, kevaka ka kasivi wale ga e matana ko tamana? Me sogolati tani bogi vitu ko koya mai na ibili ni tikotiko, ka sa oti me qai kau tale mai. A sa sogolati tani bogi vitu mai na ibili ni tikotiko ko Miriama. A ra sa sega ni lako tu na tamata, ka me kau tale mada mai ko Miriama. Ka oti, era sa qai toki na tamata mai Eseroci, ka laki tiko e na vanua liwa mai Perana. Wase 13. A sa vosa vei Mosese ko Jiova ka kaya, Mo tala na tamata eso, me ra raica vakavinaka na vanua ko Kenani, o koya ka'u sa solia vei ira na Isireli, me dua na gone turaga mai na mataqali yadua ni nodra qase, mo dou talai ira. A sa talai ira yani mai na vanua liwa mai Perana ko Mosese, me vaka na vosa i Jiova. Ko ira kece ga oqo era sa turaga vei ira na Isireli. Oqo na yacadra: mai na mataqali i Rupeni, ko Samua na luve i Sakuri; mai na mataqali i Simioni, ko Safati na luve i Ori; mai na mataqali i Juta, ko Kelepi na luve i Jifune; mai na mataqali i Isakari, ko Ikeali na luve i Josefa; mai na mataqali i Ifereimi, ko Osea na luve i Nuni; mai na mataqali i Penijamini, ko Paliti na luve i Rafu; mai na mataqali i Sepuloni, ko Katieli na luve i Soti; mai na mataqali i Josefa, io, mai na mataqali i Manasa, ko Kati na luve i Susi; mai na mataqali i Tani, ko Amieli na luve i Kimali; mai na mataqali i Aseri, ko Sicuri na luve i Maikeli; mai na mataqali i Nafitalai, ko Napi na luve i Vofisi; mai na mataqali i Kata, ko Kueli na luve i Maki. Oqo na yacadra na tamata sa tala ko Mosese me raica vakavinaka na vanua. Ia ko Mosese sa vakayacani Osea na luve i Nuni ko Josua. A sa talai ira ko Mosese me raica vakavinaka na vanua ko Kenani. A sa kaya vei ira, Dou lako cake ena sala oqo ki na mata ni ceva, ka cabe ki na ulunivanua, ka raica na vanua se sa vakaevei, kei ira na tamata era tiko kina, era sa kaukauwa se malumalumu, se ra lewe lailai se ra lewe levu. Ka vakaevei na vanua era sa tiko kina, se vinaka se ca. Ka vakaevei na veikoro era sa tiko kina, se koro wale se koro vakabai. Ka vakaevei na vanua, se qele vinaka se qele ca, se tu kina na kau se segai. Ia dou gumatua, ka dou kauta tale ga mai eso na vua ni kau ni vanua. Ia na vula koya, na vula sa dreu kina na vua ni vaini taumada. A ra sa lako cake ka raica vakavinaka na vanua, ka vakatekivu mai na vanua liwa ko Sini ka yacovi Riopi, ena sala sa basika yani ki Emaci. A ra sa lako cake na yasana sa donuya na ceva, ka lako ki Epironi, era sa tiko kina ko Eimani, ko Sesei kei Talimei, na luve i Anaki. Ia ko Epironi sa tara oti ka yabaki 7, sa qai tara e muri ko Soani mai Ijipita. A ra sa yaco ki na buca ko Esikoli, ka cabeta vata kina e dua na isoso vua ni vaini kei na tabana tale ga. A rau sa colata na lewe rua ena ivua, era kauta tale ga eso na lolo kei na pomekaraneti eso. Sa vakatokai na tikina koya ena buca ko Esikoli ena vuku ni soso vua ni vaini era sa cabeta kina na Isireli. Ka sa oti bogi 40 era sa qai lesu mai na nodra rai e vanua. A ra sa lesu vei Mosese kei Eroni kei na isoqosoqo taucoko ni Isireli ki na vanua liwa mai Perana ki Ketesa, ka tukutuku vei rau, vei ira kece tale ga na isoqosoqo, ka vakatakila vei ira na vuata ni vanua. A ra a tukuna vua, Keitou a lako ki na vanua ko a talai keitou kina, ka sa dina sara, sa dave kina na wai ni sucu kei na oni. Ia oqo na vuana. Ia ko ira na tamata sa tiko ena vanua era sa kaukauwa, a sa vakabai ni valu na veikoro, ka sa levu sara. Keitou a raici ira tale ga kina na luve i Anaki. Era sa tiko ena vanua sa donuya na ceva ko ira na Amelekaiti, kei ira na Itaiti, kei ira na Jepusaiti, kei ira na Amoraiti, era tiko mai na ulunivanua. A ra sa tiko na kai Kenani ena baravi kei na bati ni Joritani. A sa vakatabatabasubutaki ira na tamata ko Kelepi ena mata i Mosese, ka sa kaya, Meda lako cake sara, meda taukena, ni sa rawarawa meda vakamalumalumutaka. Ia ko iratou na tamata eratou a lako kaya, eratou sa kaya, Eda sa sega ni lako cake rawa me veivala kei ira na tamata, ni ra sa kaukauwa, ia ko i keda eda sa malumalumu. A ratou sa tukuna vakaca vei ira na Isireli na vanua eratou a laki raica. A ratou kaya, Na vanua keitou a lakova me keitou raica vakavinaka, sa dua na vanua e kania na lewena. Kei na tamata kece ga keitou a raica kina, era tamata yago levu. Ia keitou a raica kina na tamata yago levu sara, na luve i Anaki. Era kawa ni tamata yago levu sara. Ia keitou sa vaka na vodre ena mata i keitou, ka sa vaka tale ga kina vei ira. Wase 14. A ra sa tabalaka cake na domodra ka qoqolou na isoqosoqo taucoko. A ra sa tagi na tamata ena bogi koya. A ra sa didivaki Mosese kei Eroni ko ira kece ga na Isireli. A ra sa kaya vei rau na isoqosoqo taucoko, Ulei na Kalou, e ca ni da a sega ni ciba mai na vanua ko Ijipita? Ulei na Kalou, sa ca ni da a sega ni ciba ena vanua liwa oqo? Ia ka cava sa kauti keda mai ko Jiova ki na vanua oqo, meda bale ki na iseleiwau, ka mera vakabobulataki na watida kei na luveda? Sa sega li ni vinaka cake meda lesu tale ki Ijipita? A ra sa veikayaka vakai ira, Dou lesia mada e dua na turaga, meda lesu tale ki Ijipita. Rau a qai cuva vakatoboicu ko Mosese kei Eroni e na matadra taucoko na isoqosoqo ni Isireli. Ia ko Josua na luve i Nuni kei Kelepi na luve i Jifune, mai vei ira na raivanua, rau a dresulaka na nodra isulu. Rau sa vosa vei ira na isoqosoqo taucoko ni Isireli, ka kaya, Na vanua keitou a lakova me keitou raica vakavinaka, sa vanua vinaka vakaidina. Kevaka sa rekitaki keda ko Jiova, ena vakayacori keda ki na vanua koya, ka solia vei keda. A vanua sa dave kina na wai ni sucu kei na oni. Ia ni kakua ni talaidredre vei Jiova, ni kakua tale ga ni rerevaki ira na lewe ni vanua, ni ra sa keda madrai. Sa lako tani vei ira na nodra kaukauwa, a sa tiko kei keda ko Jiova, ni kakua ni rerevaki ira. Ia na isoqosoqo taucoko era kaya me vakaviriki rau e na vatu. A sa rairai mai e na vale ni veitavaki na serau i Jiova vei ira kece ga na Isireli. A sa kaya vei Mosese ko Jiova, A cava tale na kena dede me ra vakacudrui au tiko kina na tamata oqo? Ia na gauna cava era na vakabauti au kina, e na vuku ni vakatakilakila kece ga kau sa cakava oti e na kedra maliwa? Au na yaviti ira e na mate levu, ka vakuwai ira. Ia kau na vakayacori iko mo matanitu levu cake ka kaukauwa cake vei ira. A sa kaya vei Jiova ko Mosese, Era na qai rogoca ko ira na kai Ijipita, ni ko a kauti ira na tamata oqo mai na kedra maliwa e na nomuni kaukauwa levu. Ka ra na tukuna ki na lewe ni vanua oqo, I Jiova, era sa rogoca oti ni kemuni sa tiko kei ira na tamata oqo, ka ni ra sa veiraici mata, I Jiova, kei kemuni, ni sa vakarurugi ira tiko tale ga na nomuni o, ka ni kemuni sa liutaki ira tale ga e na duru o e na siga, kei na duru bukawaqa e na bogi. Ia kevaka ko ni sa vakamatei ira na tamata oqo me vaka era le dua ga na tamata, era na qai vosa ko ira na veimatanitu era sa rogoca na kemuni rogorogo, ka kaya, Sa sega ni kauti ira rawa na tamata oqo ko Jiova ki na vanua ka a bubului kina vei ira, sa qai vakamatei ira kina ko koya e na vanua liwa. Ia oqo, me levu mada na kaukauwa ni noqu turaga, me vaka na nomuni vosa, ni kemuni a kaya, Ko Jiova sa vosavosa vakadede, ka sa levu na nona yalololoma. A sa sega ni sauma na ivalavala ca kei na talaidredre, ia sa sega ni vakadonuya na tamata ca. Ka sa cudruvaka na nodra caka ca na qase vei ira na luvedra, ka yacova na ikatolu ni tabatamata ki na kena ikava. Mo ni kakua mada ni sauma na nodra caka ca na tamata oqo, me vaka na kena levu ni nomuni yalololoma, ka me vaka kemuni sa sega tale ga ni cudruvi ira na tamata oqo, ka vakatekivu mai Ijipita ka yacova na siga edaidai. A sa kaya ko Jiova, Au na sega ni sauma vei ira me vaka na nomu vosa. Ia me vaka na kena dina na noqu bula, ka me vaka ena roboti vuravura na serau i Jiova, ko ira kece ga na tamata oqo era sa raica oti na noqu serau kei na noqu veivakatakilakila kau a kitaka mai Ijipita, mai na vanua liwa tale ga. A sa vakatini na nodra vakatovolei au vakaca, ka ra sega ni vakarorogo ki na noqu vosa. Era na sega sara ni raica na vanua kau a bubului kina vei ira na nodra qase, kei ira kece tale ga era vakacudrui au era na sega ni raica. Ia ko Kelepi ga na noqu tamata, ni sa duatani na yalona, a sa muri au tiko ga, au na vakayacori koya ki na vanua ka lako kina ko koya. A ra na taukena ko ira na nona kawa. Ia ko ira na Amelekaiti kei ira na kai Kenani era a tiko mai na vanua buca, dou lesu yani ena mataka, ka lako ki na vanua liwa ena sala ki na Wasa Damudamu. A sa vosa vei Mosese kei Eroni ko Jiova ka kaya, Me vakaevei na kena dede meu vosoti ira na isoqosoqo ca oqo, era dau didi vei au? Au sa rogoca na nodra didivaki au ko ira na Isireli. Mo kaya vei ira, Sa kaya ko Jiova, Me vaka na kena dina na noqu bula, au na kitaka vakaidina vei kemudou me vaka dou a kaya ena daligaqu. Na yagomudou ena bale ena vanua liwa oqo. Ia, ko i kemudou kece ga sa wili, me vaka na nomudou iwiliwili kece ga, kemudou sa yabaki 20 ka levu cake, ko i kemudou sa didi vei au. Dou na sega sara ni yaco ki na vanua kau a dulaka kina na ligaqu meu vakatikori kemudou kina. Ko Kelepi ga na luve i Jifune, kei Josua na luve i Nuni. Ia ko ira ga na nomudou lalai, dou a kaya era na vakabobulataki, au na vakayacori ira kina, a ra na kila na vanua dou a beca. Ia ko i kemudou, ena bale na yagomudou ena vanua liwa oqo. Ia ko ira na luvemudou era na lako voli ena vanua liwa ka yabaki 40, ka kana rarawa ena vuku ni nomudou lako vakatani, me mate mada na yagomudou ena vanua liwa, me vaka na iwiliwili ni siga dou a rai vanua kina. Io, na siga e 40 ena dua na yabaki me ka ni siga yadua, dou na cudruvi tiko ena vuku ni nomudou ivalavala ca. Io, me 40 na yabaki. Ia, dou na kila kina na noqu duatani vei kemudou. Oi au ko Jiova, au sa vosataka, au na kitaka vakaidina na ka oqo ki na isoqosoqo ca taucoko oqo. Era sa soqoni vata me veivorati kei au, ena lekutu oqo era na oti kina, ia era na mate kina. Ia ko iratou na tamata sa tala ko Mosese me raica na vanua, a ratou sa lesu, ka vakavuna na nodra didi vua ko ira na isoqosoqo taucoko, ni ratou a vakarogocataka na vanua koya. Io, ko iratou na tamata koya, eratou na ciba ena mate levu ena mata i Jiova. Ia erau sa bula tiko ga ko Josua na luve i Nuni, kei Kelepi na luve i Jifune, mai vei ira na tamata ka laki raica na vanua. A sa tukuna na vosa oqo ko Mosese vei ira kece na Isireli, a ra sa tagi vakalevu na tamata. A ra sa sou ena mataka caca, ka cabe ki na dela ni ulunivanua, ka kaya, Raica, ko i keimami, ia keimami na lako cake ki na vanua ka yalataka ko Jiova, ni keimami sa kitaka na ka ca. A sa kaya ko Mosese, A cava ni sa talaidredre kina ki na ivakaro i Jiova, ni na sega ga ni yaco? Mo ni kakua ni lako cake, ni sa sega ni tiko kei kemuni ko Jiova. Mo ni kakua kina ni yaviti ena matadra na nomuni meca. Ni ra sa tiko mai kina ena matamuni na Amelekaiti, kei na kai Kenani, ia kemuni na bale na iseleiwau. Ni kemuni sa vuki tani mai vei Jiova, ena sega kina ni tiko kei kemuni ko Jiova. Ia era sa doudou me cabe ki na dela ni ulunivanua. Ia ko Mosese kei na katu ni veiyalayalati i Jiova sa sega ni lako tani mai na loma ni tikotiko. Era sa qai lako sobu na Amelekaiti kei na kai Kenani era tiko ena ulunivanua koya, ka yaviti ira, ka vakubutaki ira, ka yacovi Orima. Wase 15. A sa kaya vei Mosese ko Jiova, Mo vosa vei ira na Isireli, ka kaya vei ira, Ni dou sa yaco ki na vanua dou na tiko kina, o koya ka'u sa solia vei kemudou, ka dou sa vakacabora e dua na ka ena bukawaqa vei Jiova, a isoro kama, se isoro me vakayacora na bubului, se na isoro sa cabori ena yalo makutu, se ena nomudou soqoni levu, mo dou cakava na ka e boi vinaka vei Jiova, mai na qele ni pulumakau se na qele ni sipi. Me qai kauta ga mai ko koya sa vakacabora na nona imadrali vei Jiova, me imadrali laukana, e dua na omeri madrai droka vinaka sa veiwaki vata kei na waiwai e 2 na paidi ka levu cake, ka 2 na paidi ka levu cake ni waini me imadrali liviraki, mo vakarautaka kei na isoro kama se na isoro tani, na ka ni lami yadua. Se me ka ni sipi tagane, mo vakarautaka me imadrali laukana e 2 na omeri madrai droka vinaka sa veiwaki vata kei na waiwai e 3 na paidi ka levu cake. Ia na ka me imadrali liviraki, mo cabora e 3 na paidi ka levu cake ni waini, me ka boi vinaka vei Jiova. Ia ni ko sa vakarautaka e dua na pulumakau me isoro kama, se me isoro me vakayacora na bubului, se imadrali ni veivinakati vei Jiova, me qai kau vata kei na pulumakau na imadrali laukana, e 3 na omeri madrai droka vinaka sa veiwaki vata kei na waiwai e 5 na paidi. Ia mo kauta me imadrali liviraki e 5 na paidi waini, me sa cabori ena bukawaqa, me ka boi vinaka vei Jiova. Me caka vakaoqo na pulumakau yadua, se na sipi tagane yadua, se na lami tagane yadua, se na luve ni me. Me tautauvata kei na kedra iwiliwili na ka dou sa vakarautaka, dou kitaka vaka kina ki na manumanu yadua me vaka na kedra iwiliwili. O ira kece ga na itaukei me ra kitaka vaka kina na ka oqo, ni sa vakacabora na ka sa cabori ena bukawaqa, me ka boi vinaka vei Jiova. Ia kevaka sa tiko vakavulagi kei kemudou na kai tani, se na tamata tani sa tiko kei kemudou ena nomudou veitamatamata, a sa vakacabora na ka sa cabori ena bukawaqa, me ka boi vinaka vei Jiova, me vaka na ka dou kitaka, me kitaka vaka kina ko koya. Ena dua ga na kena ivakarau vei kemudou na isoqosoqo, kei koya na kai tani sa tiko vakavulagi, na ilesilesi ka sega ni mudu ena nomudou veitamatamata. Me vakataki kemudou sa vaka kina ko koya na kai tani ena mata i Jiova. Ena dua ga na lewa ka dua ga na kena ivalavala vei kemudou kei na kai tani sa tiko vakavulagi kei kemudou. Sa kaya tale ga vei Mosese ko Jiova, Mo vosa vei ira na Isireli, ka kaya vei ira, Ni dou sa yacova na vanua ka'u sa kauti kemudou kina, ena qai yaco, ni dou sa kania na kakana ni vanua, dou na vakacabora e dua na isoro e lavelaveti vei Jiova. Dou na vakacabora e dua na keki mai na madrali taumada, me isoro e lavelaveti. Dou lavelaveta me vaka na isoro e lavelaveti mai na rara ni buturaki sila. Dou solia vei Jiova eso na nomudou madrai taumada, me isoro e lavelaveti ena nomudou veitamatamata. Ia kevaka sa cala, ka sega ni muria kece ga na ivakaro oqo, sa vosataka vei Mosese ko Jiova, io, na ka kece ga sa vakarota ko Jiova vei kemudou ena gusu i Mosese, mai na siga ka vakarota kina ko Jiova, ka yacova na nomudou veitabatamata e muri. Kevaka sa vakacalataki, ka ra sa sega ni kila na isoqosoqo, me ra qai vakacabora e dua na bulumakau sa gone ko ira na isoqosoqo taucoko, me isoro kama, me ka boi vinaka vei Jiova, kei na kena imadrali laukana, kei na kena imadrali liviraki, me vaka na kena ilesilesi, ka dua na me tagane, me isoro ni valavala ca. Me qai sorovaki ira na isoqosoqo taucoko ni Isireli ko koya na bete, a ra na sega ni cudruvi kina, ni sa vakacalataki. Ka ra sa kauta na nodra imadrali, na ka sa cabori ena bukawaqa vei Jiova, kei na nodra isoro ni valavala ca ki vei Jiova, ena vuku ni nodra vakacala ka. Era na qai sega ni cudruvi kina ko ira na isoqosoqo taucoko ni Isireli, kei na kai tani sa tiko vulagi kei ira, ni ra sa vakacala ka na tamata kece ga. Ia kevaka sa vakacala ka e dua na tamata, me qai kau e dua na me yalewa sa yabaki dua ga, me isoro ni valavala ca. Ia na bete ena qai sorovaki koya na tamata sa vakacala ka, ni sa cala ena nona vakacala ka ena mata i Jiova, ena qai sega ni cudruvi kina ko koya. Ena dua ga vei kemudou na lawa vei koya sa vakacala ka, se itaukei ko koya vei ira na Isireli, se kai tani sa tiko vulagi vei ira. Ia na tamata sa ivalavala kaukauwa, se itaukei se vulagi, sa beci Jiova, ia na tamata koya ena tawase tani vei ira na kai nona, ni sa beca na vosa i Jiova, a sa vakacataka na nona ivakaro, ena tawase laivi na tamata koya, ena baleti koya na nona caka ca. Ia ni ra a tiko mai na vanua liwa na Isireli, era sa kunea e dua na tamata sa ca buka tiko ena siga ni vakacecegu. Ia ko iratou eratou sa kunei koya ni sa ca buka tiko, eratou sa kauta vei Mosese kei Eroni, vei ira tale ga na isoqosoqo taucoko. A ra sa sogolati koya ni sa sega ni macala na ka me caka vua. A sa kaya vei Mosese ko Jiova, ena vakamatei dina ga na tamata, me ra vakaviriki koya ena vatu ko ira na isoqosoqo taucoko, mai na ibili ni tikotiko. Ia ko ira na isoqosoqo taucoko era sa kauti koya ki na ibili ni tikotiko, ka vakaviriki koya ena vatu, a sa mate kina ko koya, me vaka ka vakarota vei Mosese ko Jiova. A sa kaya vei Mosese ko Jiova, mo vosa vei ira na Isireli, ka kaya vei ira, me ra kitaka na ka vakaiukuuku ena bele ni nodra isulu, ena nodra veitabatamata, ka me ra cula ki na iukuuku ni bele ni sulu e dua na wa pelu. Ia ena dua na ka vakaiukuuku vei kemudou, mo dou raica, ka nanuma na ivakaro kece ga i Jiova, ka cakava. Ia mo dou kakua kina ni gadreva mo dou muria na lomamudou, kei na matamudou dou a dau lako vakatani kina mo dou muria. Mo dou nanuma kina, ka cakava na noqu ivakaro kece ga. Mo dou tabu kina me nona na nomudou Kalou. Sa i au ko Jiova na nomudou Kalou, ko koya ka kauti kemudou mai na vanua ko Ijipita, meu nomudou Kalou. Ko i au ko Jiova na nomudou Kalou. Wase 16. Ia ko Kora na luve i Isari, o koya na luve i Koaca, na luve i Livai, kei Tecani, kei Epairami, na luve i Iliapi, kei Oni, na luve i Peleci, eratou luve i Rupeni, eratou kauta na tamata. A ratou sa tu ena mata i Mosese, kei ira vata eso na Isireli, era lewe 250, era turaga vei ira na isoqosoqo. Era kilai ena isoqosoqo ka ra tamata rogo. A ra sa soqoni vata me beitaki Mosese kei Eroni, ka kaya vei rau, rau sa viavia levu, ni ra sa savasava ko ira kece sara na isoqosoqo taucoko, ka sa tiko vei ira ko Jiova. A cava drau sa vakalevulevui kemudrau cake kina vei ira na isoqosoqo i Jiova? Ia ni sa rogoca ko Mosese, sa cuva vakatoboicu. A sa kaya vei Kora kei ira kece ga na nona itokani, ena mataka ena vakatakila ko Jiova se ko cei sa nona, kei koya sa savasava. Ia ena cakava me toro vua. Ia na tamata sa digitaka ko koya, ena cakava me toro vua. Dou kitaka na ka oqo. Dou taura eso na miqa ni ka boi vinaka, ko Kora, kei kemudou kece ga na nona ilawalawa, ka biuta kina na bukawaqa, ka viritaka ki na ka boi vinaka ena mata i Jiova ena mataka. Ia na tamata sa digitaka ko Jiova, sa i koya ga sa savasava. Dou sa viavia levu ko i kemudou na Livai. A sa kaya vei Kora ko Mosese, dou vakarorogo mada na Livai. Sa ka lailai beka vei kemudou, ni sa tawasei kemudou na Kalou ni Isireli mai vei ira na isoqosoqo ni Isireli, me kauti kemudou, mo dou voleka vua, mo dou kitaka na cakacaka ni vale i Jiova, ka me tu ena matadra na isoqosoqo me cakacaka ena vukudra? A sa kauti iko mo voleka vua, kei ira kece ga na wekamu na Livai. Ia dou sa via taura tale ga na cakacaka vakabete? Ena ka oqo dou sa soqoni vata kina mo dou veivala kei Jiova, ko iko kei ira na nomu ilawalawa kece ga. Ia ko cei ko Eroni, mo dou kudrukudrutaki koya? A sa talatala ko Mosese vei Tecani kei Epairami na luve i Iliapi, me rau lako mai vua. Ka rau a kaya, Erau na sega ni lako yani. A ka lailai beka ni ko sa kauti keimami cake mai na vanua ka dave kina na wai ni sucu kei na oni, me vakamatei keimami kina ena vanua liwa, mo qai viavia turaga tale ga vei keimami? Ia ko sa sega ni kauti keimami ki na vanua sa dave kina na wai ni sucu kei na oni, ka sega ni solia vei keimami me keimami taukena na veiwere kei na veivaini. Ia ko na vakamatabokotaka beka na matadra na tamata oqo, keirau na sega ni lako yani. A sa cudru vakalevu ko Mosese, ka kaya vei Jiova, Mo ni kakua ni donuya na nodra imadrali. Au sa sega ni kovea vei ira e dua na asa, au sa sega tale ga ni vakacacana e dua vei ira. A sa kaya vei Koro ko Mosese, O iko kei ira kece ga na nomu ilawalawa, dou mai tiko ena mata i Jiova ena mataka, ko iko kei ira kei Eroni. Ia me kauta na nona miqa ni ka boi vinaka na tamata yadua, ka viritaka ki na ka boi vinaka, ka kauta mai ki na mata i Jiova na tamata yadua na nona miqa, e 250 na miqa, ko iko tale ga kei Eroni mo drau taura yadua na nona miqa. A ra sa taura na tamata yadua na nona miqa ni ka boi vinaka, ka biuta kina na bukawaqa, ka viritaka kina na ka boi vinaka, ka tu vata kei Mosese kei Eroni mai na katuba ni vale ni veitavaki. Ia ko Kora sa vakasoqona na isoqosoqo taucoko ki na katuba ni vale ni veitavaki, me veileti kei rau. A sa rairai na serau i Jiova vei ira na isoqosoqo taucoko. A sa kaya vei Mosese kei Eroni ko Jiova, Drau tawasei kemudrau mai na isoqosoqo oqo, meu sa vakarusai ira vakasauri. Rau a cuva vakatoboicu ka kaya, Kemuni na Kalou, na Kalou ni yalo ni tamata kece ga, kemuni na cudruvi ira li na isoqosoqo taucoko ni sa ivalavala ca e le dua na tamata? A sa kaya vei Mosese ko Jiova, Mo vosa vei ira na isoqosoqo, ka kaya, Dou lako tani sara mai na veiyasana ni vale i Kora, kei Tecani, kei Epairami. A sa cavutu ko Mosese ka lako vei Tecani kei Epairami. A ra sa muri koya ko ira na qase ni Isireli. A sa vosa ko koya vei ira na isoqosoqo ka kaya, Dou lako tani mada mai na nodra veivale laca na tamata ca oqo, ka kakua ni tara e dua na nodra ka, de dou vakarusai ena vuku ni nodra ivalavala ca. A ra sa lako tani kina mai na veiyasana ni vale i Kora kei Tecani kei Epairami. A sa curu mai ko Tecani kei Epairami, ka tu mai na katuba ni nodrau vale laca, kei na watidrau, kei iratou na luvedrau tagane, kei na nodrau lalai. A sa kaya ko Mosese, Ena ka oqo dou na kila kina ni sa talai au ko Jiova meu kitaka na cakacaka kece ga oqo, ka ni sa sega ni vu ga mai na lomaqu. Kevaka era mate na tamata oqo me vaka era sa mate na tamata kece ga, se ra cudruvi me vaka era sa dau cudruvi na tamata kece ga, sa qai sega ni talai au ko Jiova. Ia kevaka sa cakava e dua na ka vou ko Jiova, a sa dala ga na gusuna na vanua, ka tilomi ira vata kei na nodra ka kece ga, a ra sa lutu bulabula sobu ki na ibulubulu, dou na qai kila ni ra vakacudrui Jiova na tamata oqo. Ia ni sa vosataka oti na vosa kece ga oqo, sa qai kasei na vanua era tu kina. A sa dala ga na gusuna na vanua, ka tilomi ira, kei na nodra veivale, kei na tamata kece ga sa tiko vei Kora, kei na iyaya kece ga. Ko ira kei na nodra ka kece ga sa lutu bulabula sobu ki na ibulubulu, a sa buluti ira na vanua. A ra sa yali sara mai na isoqosoqo. Ia sa dro ena vuku ni nodra taoi ko ira kece ga na Isireli. Sa tiko voliti ira, ni ra kaya, De tilomi keda na vanua. A sa lako mai vei Jiova na bukawaqa, ka kani ira na lewe 250 era sa cabora na ka boi vinaka. A sa kaya vei Mosese ko Jiova, Mo vosa vei Eliesa na luve i Eroni na bete, me laki tara mai na veimiqa ni ka boi vinaka mai na yasana sa kama kina, ni sa ka tabu ga. Ka mo biuta laivi mai kea na bukawaqa, na nodra miqa ni ka boi vinaka na tamata oqo sa vakacataka na yalodra, me caka kina eso na ibotani me iubi ni cabocabo ni soro. Ni ra sa vakacabora na miqa oqo vei Jiova, a sa tabu kina. Ka me sa ivakatakilakila tiko vei ira na Isireli. A sa kauta ko Eliesa na bete na veimiqa parasa ni ka boi vinaka era a vakacabora ko ira sa kama. A ra sa tukilaka me rabailevu kina me iubi ni cabocabo ni soro. Me ra nanuma tiko ga na Isireli me kakua kina na tamata tani sa sega ni kawa i Eroni, me toro mai me cabora na ka boi vinaka vei Jiova. Me kakua ni vakataki Kora kei na nona ilawalawa, me vaka ka kaya vua ko Jiova ena gusu i Mosese. Ia ena mataka era sa didivaki Mosese kei Eroni na isoqosoqo taucoko ni Isireli, ka kaya, Drau sa vakamatei ira na tamata i Jiova. Ia ni ra sa soqoni vata tu na isoqosoqo me varati Mosese kei Eroni, era sa qai rai yani ki na vale ni veitavaki, ka raica, sa ubia na o, a sa rairai mai na serau i Jiova. A rau sa lako mai ki na mata ni vale ni veitavaki ko Mosese kei Eroni. A sa kaya vei Mosese ko Jiova, Mo drau lako tani mai na isoqosoqo oqo, me'u sa vakarusai ira vakasauri. A rau a cuva vakatoboicu. A sa kaya vei Eroni ko Mosese, Mo kauta mada na nomu miqa ni ka boi vinaka, ka biuta kina bukawaqa mai na icabocabo ni soro, ka viritaka kina na ka boi vinaka, ka lako vakasukusuka ki na isoqosoqo, ka sorovaki ira. Ni sa lako yani na cudru mai vei Jiova, ka sa tekivu na mate levu. A sa kauta ko Eroni me vaka na vosa i Mosese, ka cici yani ki na kedra maliwa na isoqosoqo, ka raica, sa tekivu na mate levu vei ira na tamata. A sa viritaka ko koya na ka boi vinaka, ka sorovaki ira na tamata. A sa tu ko koya e na kedra maliwa na mate kei na bula, a sa mudu na mate levu. Ia ko ira ka ciba e na mate levu, era sa le 14,700. Ia sa sega ni wili vata ko ira sa mate e na vuku i Kora. A sa lesu mai vei Mosese ko Eroni ki na katuba ni vale ni veitavaki, a sa mudu na mate levu. Wase 17. A sa kaya vei Mosese ko Jiova, Mo vosa vei ira na Isireli, ka taura mai vei ira na ititoko, e dua na ititoko me baleta na nodra mataqali yadua, ka mai vei ira yadua na turaga ni nodra qase, me 12 na ititoko, ka mo vola na yaca ni tamata yadua e na nona ititoko. Ia mo vola na yaca i Eroni e na nodra ititoko na Livai, ni na dua ga na ititoko mai vei ira na turaga yadua ni nodra qase. Ia mo qai virikotora e na vale ni veitavaki e na mata ni kato ni vunau, ka'u sa veitavaki kina kei kemudou. Ia e na kubu mai na ititoko ni tamata ka'u sa digitaka. Ia ka'u na vakaotia me kua ni rogo tiko vei au na nodra didi na Isireli, era didivaki kemudrau kina. A sa kaya vei ira na Isireli ko Mosese, a ra sa solia vua na ititoko ko ira na turaga, era tauyadua ko ira na turaga, me vaka na nodra qase, sa 12 na ititoko. A sa tu vata kei na nodra ititoko na ititoko i Eroni. A sa virikotora na veititoko ko Mosese e na mata i Jiova, e na vale ni vunau. Ia e na mataka sa curu ki na vale ni vunau ko Mosese, ka raica, sa kubu tu na ititoko i Eroni e na vuku ni mataqali i Livai. A sa kubu tiko, ka seraka na sena, ka vuataka eso na amodi sa matua. A sa kauta mai na ititoko kece ga ko Mosese mai na mata i Jiova ki vei ira kece ga na Isireli. A ra sa raica, ka taura na tamata yadua na nona ititoko. A sa kaya vei Mosese ko Jiova, Mo kauta tale na ititoko i Eroni ki na mata ni kato ni vunau, me maroroi tu me ivakatakilakila vei ira na tamata dau talaidredre, mo muduka laivi kina vei au na nodra didi, me ra kakua ni mate kina. A sa kitaka ko Mosese me vaka sa vakarota vua ko Jiova, sa kitaka vaka kina ko koya. A ra sa kaya vei Mosese na Isireli, Raica, keimami sa mate, keimami sa kawaboko, keimami sa kawaboko kece ga. Ko ira kece ga sa toro vakalailai ki na vale i Jiova e na mate. Keimami na mate kece beka? Wase 18. A sa kaya vei Eroni ko Jiova, O iko kei ira na luvemu kei na mataqali ni nomu qase, dou na tarogi e na vuku ni cala kece ga sa caka e na ka ni vale tabu. Ia ko i kemudou vata kei ira na luvemu, dou na tarogi e na vuku ni cala sa caka e na nomudou cakacaka vakabete. Ia na wekamu tale ga e na mataqali i Livai, na mataqali ni nomu qase, mo kauta vata kei iko me ra tiko vei iko, ka qaravi iko. Ia ko i kemudou vata kei na luvemu, dou na dau veiqaravi e na mata ni vale ni vunau. Ia me ra qarava na ka ko sa lesia, kei na cakacaka e na vale tabu taucoko. Ia me ra kakua ga ni torova na iyaya ni tikina tabu kei na icabocabo ni soro, me ra kakua kina ni mate, ko ira kei kemudou tale ga. Ia era na tiko vata kei iko, ka qarava na cakacaka ni vale ni veitavaki, ka ia na cakacaka kece ga ni vale tabu. Ia me kakua ni torovi kemudou na tamata tani. Ia dou na qarava na cakacaka ni tikina tabu kei na cakacaka ni cabocabo ni soro, me kakua tale ni cudruvi ko ira na Isireli. Ia ko i au, raica, au sa kauti ira na wekamudou na Livai mai vei ira na Isireli. Era sa soli vei kemudou me isolisoli, me nei Jiova, me kitaka na cakacaka ni vale ni veitavaki. Ia ko i kemudou vata kei na luvemu, dou na kitaka na nomudou cakacaka vakabete e na ka kece ga ni cabocabo ni soro, kei na ka mai loma ni lati. Ia dou na qarava. Au sa solia vei kemudou na cakacaka vakabete me cakacaka sa soli. Ia na tamata tani sa torova ena vakamatei. Sa kaya tale ga vei Eroni ko Jiova, Raica, au sa solia tale ga vei iko na cakacaka ni noqu isoro sa lavelaveti, io, na ka kece ga era vakatabuya na Isireli. Au sa solia vei iko me ivotavota, vei ira tale ga na luvemu, me kemudou ka tawa mudu. A ka oqo sa maroroi mai na bukawaqa, me nomu ena veika sa tabu sara. A ka kece ga era vakacabora, na nodra imadrali kece ga e laukana, kei na nodra isoro kece ga ni valavala ca, kei na nodra isoro kece ga ni caka cala, era na solia vei au, ena tabu sara, me nomu se me nodra na luvemu. Mo kania ga ena tikina tabu sara, ena kania na tagane kece ga, sa vakatabui me kemu ga. Ia na ka oqo sa kemu, a nodra isoro sa lavelaveti sa isolisoli, kei na isoro kece ga ni Isireli sa yalovaki. Au sa solia vei kemudou kei na luvemu tagane, kei na luvemu yalewa, me kemudou ka tawa mudu. Ko ira kece ga ena nomu vale sa savasava ena kana kina. A waiwai kece ga e vinaka sara, kei na waini vinaka sara tale ga, kei na witi vinaka sara, na kedra isevu era sa vakacabora vei Jiova, au sa solia vei iko. Na vuana kece ga sa dreu taumada ena nodra vanua, era sa kauta vei Jiova, e nomu. Ko ira kece ga ena nomu vale sa savasava ena kana kina. A ka kece ga era sa vakatabuya na Isireli ena bubului, ena nomu. A ulumatua ni ka kece ga era sa kauta vei Jiova, se tamata se manumanu yavaiva, ena nomu. Ia na ulumatua ni tamata mo volia sara ga, ka volia tale ga na ulumatua ni manumanu yavaiva sa sega ni savasava. Ia na ka me voli, ni sa vula dua mo volia, me vaka na ka ko sa lewa, me 5 na sikeli siliva, me vaka na sikeli ni tikina tabu, o koya sa 20 na kera. Ia na ulumatua ni pulumakau, se na ulumatua ni sipi, se na ulumatua ni me, mo kakua ni volia, era sa tabu. Mo kureitaka ga na kedra dra ki na icabocabo ni soro, ka vakama na kedra uro, me ka sa vakacabori ena bukawaqa, me ka boi vinaka vei Jiova. Ia ena kemu ga na lewedra, me vaka na serena sa yalovaki, kei na tabana imatau, ena kemu. A isoro kece ga sa lavelaveti ena ka tabu, era sa vakacabora vei Jiova na Isireli, au sa solia vei iko, kei ira na luvemu tagane, kei na luvemu yalewa, me kemudou ka tawa mudu. Oqo na veiyalayalati sa caka ena masima me tawa mudu ena mata i Jiova, vei iko kei ira tale ga na nomu kawa. Sa kaya tale ga vei Eroni ko Jiova, Ko na sega ni vakaivotavota ena nodra vanua, ia ena sega na nomu ivotavota ena kedra maliwa. Au sa nomu tikina ko i au, kei na nomu ivotavota ena kedra maliwa na Isireli. Ka raica, kau sa solia vei ira na mataqali i Livai na ikatini ni nodra ka kece ga na Isireli me nodra ivotavota, me isau ni cakacaka era kitaka, io, na cakacaka ni vale ni veitavaki. Me ra kakua ni toro tale e muri ki na vale ni veitavaki ko ira na Isireli, de ra cudruvi ena ivalavala ca ka mate. Ia ko ira na Livai era na kitaka na cakacaka ni vale ni veitavaki, ka ra na tarogi ni ra caka cala. Sa kena ilesilesi ka sega ni mudu ena nomudou veitamatamata, me kakua na nodra ivotavota ena kedra maliwa na Isireli. Ia na ikatini ni nodra ka na Isireli era vakacabora me isoro e lavelaveti vei Jiova, au sa solia vei ira na Livai me kedra ivotavota. O koya kau sa kaya kina vei ira, me kakua na nodra ivotavota ena kedra maliwa na Isireli. A sa kaya vei Mosese ko Jiova, Ia mo kaya vei ira na Livai, ni dou sa kauta na ikatini ni nodra ka na Isireli, ko koya kau sa solia vei kemudou mai vei ira me nomudou ivotavota, dou na qai vakacabora vei Jiova me isoro e lavelaveti na ikatini ni kena ikatini. Ia na nomudou isoro e lavelaveti ena nanumi vei kemudou, me vaka sa sila mai na rara ni buturaki sila, kei na waini sa sinai kina na ikeli waini. Sa vaka kina dou na vakacabora tale ga vei Jiova na isoro e lavelaveti, mai na nomudou ikatini kece ga ni ka dou sa rawata mai vei ira na Isireli. Ia dou na solia mai kina vei Eroni na bete na isoro e lavelaveti vei Jiova. Mai na ka kece ga sa soli vei kemudou, dou na vakacabora mai kina na isoro kece ga e lavelaveti vei Jiova. Io, mai na ka kece ga e vinaka sara, ia na tikina sa tabu. Mo kaya tale ga vei ira, ni dou sa lavelaveta mai kina na kena vinaka sara, ena qai nanumi vei ira na Livai, me vaka sa sila mai na rara ni buturaki sila, kei na waini mai na ikeli waini. Ia dou na kania ena tikina kece ga, oi kemudou kei ira na nomudou lewe ni vale, ni sa isau ni nomudou cakacaka ena vale ni veitavaki. Ia dou na sega ni cudruvi kina ena ivalavala ca, ni dou sa vakacabora na kena e vinaka sara. Dou na sega tale ga ni vakatawasavasavataka na nodra ka tabu na Isireli, ni dou mate. Wase 19. A sa kaya vei Mosese kei Eroni ko Jiova, Sa vakaoqo na ivalavala ni lawa sa vakarota ko Jiova, ka vaka, Mo kaya vei ira na Isireli, me ra kauta mai vei iko e dua na pulumakau yalewa damudamu, sa sega na kena ca, ka sa vinaka taucoko, sa sega ni toka kina na ivua. Ia dou qai solia ki vei Eliesa na bete, me kauta ki na ibili ni tikotiko, me qai vakamatei e matana. Me qai tara na kena dra e na nona iqaqalo ko Eliesa na bete, ka kureitaka vakavitu me donuya na mata ni vale ni veitavaki. Me qai vaka mai na pulumakau e matana, na kulina, kei na lewena, kei na kena dra, kei na dena. Me qai kauta na kau sitari na bete, kei na isopa, kei na ka kulakula, ka biuta kina na bukawaqa sa kama kina na pulumakau. Me qai savata na nona isulu na bete, ka sili e na wai, ka oti e na qai lako mai ki loma ni tikotiko. Ia e na sega ni savasava na bete ka yacova na yakavi. Kei koya sa vakama na pulumakau, e na savata na nona isulu e na wai, ka sili e na wai, ia e na qai sega ni savasava ka yacova na yakavi. Ia me qai dua na tamata e savasava, me kumuna vata na dravusa ni pulumakau yalewa, ka maroroya e na tikina savasava mai na ibili ni tikotiko. Ia e na maroroi me nodra na isoqosoqo ni Isireli, me wai sa savai koya sa tawase. Oqori sa dua na isava ni valavala ca. Ia ko koya sa kumuna na dravusa ni pulumakau yalewa me savata na nona isulu, ia e na tawa savasava ka yacova na yakavi. Ia oqo sa ivakaro ka tawa mudu vei ira na Isireli, kei na kai tani sa tiko vulagi kei ira. O koya sa tara na yago ni tamata sa mate e na sega ni savasava ka bogi vitu. Ia me vakasavasavataki koya kina e na ikatolu ni siga. Ia e na ikavitu ni siga e na savasava ko koya. Ia kevaka sa sega ni vakasavasavataki koya e na ikatolu ni siga, e na sega ni savasava e na ikavitu ni siga. O koya sa tara na yago ni mate sa mate, ka sa sega ni vakasavasavataki koya, sa vakadukadukalitaka na vale i Jiova. Ia na tamata koya e na muduki tani mai vei ira na Isireli, ni sa sega ni kureitaka vua na wai sa savai koya sa tawase, sa sega ni savasava ko koya. Sa tiko ga vua na nona tawa savasava. Oqo na lewa ni sa mate e dua na tamata e na vale laca. O ira kece ga sa curu ki na vale laca, kei ira kece ga era tiko kina, e na sega ni savasava ka bogi vitu. Kei na bilo kece ga sa dola tu, sa sega ni vauci kina na kena iubi, e na sega ni savasava. Kei ira kece ga era tara e dua sa vakamatei e na iseleiwau mai vanua, se dua sa mate wale, se na sui ni tamata, se na ibulubulu, e na sega ni savasava ka bogi vitu. Ia e na vukuna sa sega ni savasava me ra kauta e so na dravusa ni ka sa vakamai me isava ni valavala ca, ka sova kina na wai drodro ki na dua na bilo. Me qai dua na tamata savasava me kauta na isopi, ka tonia e na wai, ka kureitaka ki na vale laca, kei na iyaya kece ga, kei na tamata era tiko kina, kei koya sa tara na sui, se ko koya sa vakamatei, se ko koya sa mate wale, se na ibulubulu. Ia ko koya sa savasava e na kureitaka vua sa sega ni savasava e na ikatolu ni siga, kei na ikavitu ni siga. Ia e na ikavitu ni siga me vakasavasavataki koya, ka savata na nona isulu, ka sili e na wai, e na qai savasava e na yakavi. Ia na tamata sa sega ni savasava, ka sa sega ni vakasavasavataki koya, e na muduki tani mai vei ira na isoqosoqo, ni sa vakadukadukalitaka na vale tabu i Jiova. Sa sega ni kureitaki vua na wai sa savai koya sa tawase, sa sega ni savasava ko koya. Ia oqo sa ivakaro ka tawa mudu vei ira, me savata na nona isulu ko koya sa kureitaka na wai sa savasava kina ko koya sa tawase. E na sega tale ga ni savasava ka yacova na yakavi ko koya sa tara na wai sa vakasavasavataki koya sa tawase. Kei na ka kece ga sa tara ko koya sa sega ni savasava, e na sega ni savasava. Kei koya sa tara e na sega ni savasava ka yacova na yakavi. Wase 20. Era sa qai lako mai na Isireli, io, ko ira na isoqosoqo taucoko, ki na vanua liwa ko Sini, e na imatai ni vula. A ra sa tiko mai Ketesa na tamata, a sa mate mai kea ko Miriama, a sa bulu kina. A sa sega na medra wai na isoqosoqo, a ra sa soqoni vata me veivorati kei Mosese kei Eroni. A ra sa veileti kei Mosese na tamata, ka kaya, Ulei na Kalou! E ca ni keimami a sega ni ciba ni ra ciba e na mata i Jiova na weka i keimami? Ia a cava drau sa kauti ira kina na isoqosoqo i Jiova ki na vanua liwa oqo, me keimami mate kina kei na neimami manumanu yavaiva? Ia a cava drau sa kauti keimami cake kina mai Ijipita, me kauti keimami ki na vanua ca oqo? Sa sega ni vanua ni sore ni kau, se ni lolo, se ni veivaini, se ni pomikaraneti. E sa sega tale ga na wai ni gunu. A rau a lako yani ko Mosese kei Eroni mai vei ira na isoqosoqo, ki na katuba ni vale ni veitavaki. A rau sa cuva vakatoboicu. A sa rairai vei rau na serau i Jiova. A sa kaya vei Mosese ko Jiova, Mo kauta na ititoko, ka vakasoqoni ira vata na isoqosoqo, ko iko kei Eroni na tuakamu. Ia drau vosa ki na uluvatu e na matadra me solia mai na kena wai. Ia ko na kauta mai vei ira na wai mai na vatu, ko na vagunuva kina na isoqosoqo kei na nodra manumanu yavaiva. A sa kauta na ititoko ko Mosese mai na mata i Jiova, me vaka ka vakarota vua. A rau sa vakasoqona vata na isoqosoqo ko Mosese kei Eroni, me ra donuya na uluvatu. A sa kaya vei ira ko koya, Dou rogoca mada, na tamata talaidredre, me keirau vakavurea beka mai na memudou wai mai na vatu oqo? A sa dodoka na ligana ko Mosese, ka tukia vakarua na vatu e na nona ititoko. A sa dabe vakalevu na wai, a ra sa gunu na isoqosoqo kei na nodra manumanu yavaiva. A sa kaya vei Mosese kei Eroni ko Jiova, Ni drau a sega ni vakabauti au, mo drau dokai au e matadra na Isireli, drau na sega kina ni kauta na isoqosoqo oqo ki na vanua kau sa solia vei ira. Oqo na wai ni Meripa, a veileti, ni ra veileti kei Jiova na Isireli, ia sa vakarokorokotaki ko koya vei ira. A sa tala eso na italaki ko Mosese mai Ketesa vua na tui Itomi, me kaya vua, Sa vosa vakaoqo na wekamu na Isireli, Ko sa kila na oca kece ga sa yacovi keimami, ni ra lako sobu ki Ijipita na neimami qase, ka keimami sa tiko vakadede mai Ijipita. A ra sa vakararawataki keimami kei ira ka neimami qase, ko ira na kai Ijipita. Ia ni keimami a tagi vei Jiova, sa rogoca na domo i keimami ko koya. A sa tala na agilose, ka kauti keimami tani mai Ijipita. Ka raica, keimami sa mai tiko e Ketesa, na koro e na iyalayala ni nomu vanua. Au sa kerei iko mo laivi keimami, me keimami lako mada e nomu loma ni vanua. Keimami na sega ni lako e loma ni veiwere se na veivaini, keimami na sega tale ga ni gunuva na wai mai na ikeli wai. Keimami na lako ga e na salatu ni tui. Keimami na sega ni lako vaka ki na imatau se ki na imawi, ka me keimami sivia mada na iyalayala ni nomu vanua. A sa kaya vua ko tui Itomi, Mo kakua ni lako e noqu loma ni vanua, de'u sa laki veivala kei iko. A ra sa kaya vua ko ira na Isireli, Keimami na lako ga e na salatu. Ia kevaka keimami sa gunuva na nomu wai, ko i au se na noqu manumanu yavaiva, kau na sauma ga. Au na lako wale ga e yavaqu, ka sa i koya ga. A sa kaya ko koya, Ko na sega ni lako kina. A sa lako yani ko tui Itomi kei ira na tamata e lewe vuqa me veivala kei ira. A sa bese ko tui Itomi ni laivi ira na Isireli me ra lako e na loma ni vanua. A sa gole tani mai vua ko ira na Isireli. A ra sa lako mai Ketesa ko ira na Isireli, ko ira na ivavakoso taucoko, ka yaco ki na ulunivanua ko Ori. A sa vosa vei Mosese kei Eroni ko Jiova mai na ulunivanua ko Ori, e na iyalayala ni vanua ko Itomi, ka kaya, Ko Eroni ena toki yani vei ira na kai nona, ni na sega ni curu ki na vanua ka'u sa solia vei ira na Isireli, ni drau a talaidredre ki na noqu vosa mai na wai ko Meripa. Mo kauti Eroni kei Eliasa na luvena, ka kauti rau cake ki na ulunivanua ko Ori. Ia mo luvata na isulu i Eroni, ka vakasuluma kina na luvena ko Eliasa. Ena qai toki yani vei ira na kai nona ko Eroni, io, ena mate mai kea. A sa kitaka ko Mosese me vaka ka vakarota ko Jiova. A ratou a cabeta na ulunivanua ko Ori e na matadra na isoqosoqo taucoko. A sa luvata na isulu i Eroni ko Mosese, ka vakasuluma kina na luvena ko Eliasa. A sa ciba mai kea ko Eroni e na dela ni ulunivanua. Rau sa siro sobu mai na ulunivanua ko Mosese kei Eliasa. Ia ni ra sa raica na isoqosoqo taucoko ni sa mate ko Eroni, era a tagicaki Eroni ka bogi 30. Io, ko ira kece ga na mataqali i Isireli. Emeni.